Kuv thiab Aib Xab thiab Aib Zaj peb peb leeg rov qab mus cuab nas. Hnub peb mus sam nas tas, Aib Zaj tab tom cuab, ib pliag kuv mam thaij ze ze rau nej saib. Cuab nas cuab li cas. Hnub ib Aib Xab Aib Zaj tias cuab no mas mag 100 feem pua saib na. Ob tug hais puas yog na. Peb cuab yog xya caum yog Aib Xab yom, xya caum rooj ntxiab yom. Saib hmo no txog tag kis saib tau peb tsawg tus ntag na. Yog 100 feem pua mas tsis tau, tau 90 tus, 60 tus. Puas khwv Aib Zaj? Mus cuab rau lwm qhov. No cov phooj ywg, hnub pib pom ib pawg pob kws liab vog tab sis muab noj tas li na. Sis Aib Zaj tab tom cuab, ib qho sav ces cuab peb rooj plaub rooj, tej qho dav ces peb rooj plaub rooj, tej qho nqes ces ob rooj peb rooj xwb los yeej tau. No mas mas xwb xwb li lawm. Cov no xyov yog nas ntsooj los nas ncuav los nas dab tsi lawm. Tag kis ib tsam cov phooj ywg, ib tsam peb mus suav ib hmos seb yog tus xwm txheej dab tsi lawm. Dhia kev du lug zoo li no xwb, ntxim mas 100 feem pua li, tau noj xwb xwb ntag na. Cov cuam koob no yog muab tis nta peb peb kwv tij kwv mas nce no pem roob twb nkag tshua tod yom. Ntau tiag tiag cuam koob. Peb twb ua tas 16 rooj ntag na. No kuv ob tug kwv no mas haib tiag tiag li na, tsis dag leej twg kiag. Nqa pob kws tag nrho mus mus cuab lawm. Tsam ib pliag tsaus ntuj cuab tsis tag, 70 rooj diam na. Tus no kuv tus kwv Aib Xab, Aib Zaj cuab ib nrab, Aib Xab cuab ib nrab ntag lauj. Tag kis yog leej twg ti mas tsawg mas tsis hais mus tsev li ntag na. Cuab no cov phooj ywg, ntawm no yog cuab, ib co yog chaw pob kws cuab, ib co no yog cuab muab txoj kab tuaj ces yus cuab tav kab no ces nws dhia tuaj tub tib tso ces mag kiag. Koj luag dab tsi a? Kuv hais lus Hmoob dawb tsis meej os. Ua khwv kwv. Ua khe kawg puas yog? Ub, cuab nas tom tej qab pob zeb no mas lom zem tiag tiag, thiab qhov los muaj nas kawg nkaus tiag cov phooj ywg. Dhia tom no tuaj tsis tib plhaw nce kiag, tsis khab. Nas tsuj yog, cov no yog cov tsuj na. Pem hauv me ntsis mas li ko xwb los. Ob rooj thib peb tsawg lawm Aib Xab? 12 xwb. Tseem tshuav ntau kawg li os. Koj sab tid yog Aib Zaj, Aib Zaj nws kuj ua cuam koob tais tes, quaj yam li dais nqov ntag. Yuav tsum muab faus av no tib si lawm cov phooj ywg lawm. Yog xav kom mas nas no kuj tsis yog ruam ruam thiab na. Nqaim tau hav los nrad xwb mas. Keej tiag tiag cov phooj ywg, tsis yog lam hais. Yog li no ces yeej tau noj 100 feem pua li ntag na. Noj peb tuaj w pob kws ntawm qhov lub tshav no ntag, noj tag li. Nas ntsooj ho yom, Aib Zaj, los nas tsis yom. Tau na, tau na cov phooj ywg na, cuab li no ces yeej ok los. Yeej ok kawg li na. No na cov phooj ywg na, cov tsoom koob os cuab muaj ib daim thaj no, ces nej nta no na, ces nej kho coj los tso no na. No yog nas tuaj ces koj muab tso mos mos no, yog nas tuaj nas tsis paub dab tsi ces nas cia tsuj xwb na, saib kuv cuab zoo cas na. Ok. Cuab li no, cuab li no xwb ces yeej ok lawm ntag. Xab nyob twj ywm na. Tos ib pliag na, kuv tab tom thaij video na. Koj tseem muab tsis tso thiab. Kuv ces kuv ib txwm cuab kuv yeej muab nplooj tso. Muab nplooj tso li ko kom nas txhob paub puas yog? Yog. Tso li no na cov phooj ywg na. Ub, cov pob kws twb tsis tau noj tag yom. Peb kuv ho nrhiav av coj los xos. Keej kawg. Cov phooj ywg thov txim, thaij, muab xov tooj thaij xwb ces tshee tshee, txhob xav li cas na. Ub, Aib Xab tab tom cuab. Tam no ua ob rooj Aib Xab. Qhov no hnub ib sam noj tas puas yog? Ok, koj xwb, koj muab ua zoo dhau. Ub, nyuaj li no na cov phooj ywg na, hav khaub hav tsuag. Yog pom peb peb kwv tij cov video los pab txhawb nqa peb peb tug no thiab na. Peb yuav ua video mus yos hav tsuag, video movie tas, video los yog movie tas laus. Tej ntawd cov phooj ywg tau pom peb cov video no los pab peb, txhawb nqa peb peb tug kwv tij no thiab na, kom peb thiaj muaj siab ua movie rau sawv daws saib thiab os. Yuav tsaus ntuj cov phooj ywg, nyob tom hav zoov ces nyuam qhuav muaj 5 moos xwb los yuav tsaus ntuj lawm. Qhov no hnub peb sam tej noj tsis tau tas ne. Yog cuab tsuj mas koj yuav tsum khawb ib lub qhov li no thiaj nas tsuj raug thiaj mas thiab os, es kuj tsis txhais thiab na. Ok, tam sim no cuab mas ntshe sawv daws laj tos heev lauj. Tso ib tsam suav seb, txawm tias peb suav xwb los yam li nej suav thiab lom zem tiag tiag. Ub, ob tug tseem cuab pem saud na. Pob zeb pob tsuas xwb lauj cov phooj ywg lauj. Lub neej nyob toj siab no mas kho siab tiag tiag. Teb chaws no mas tiag tiag. Koj nqa tsis ua lauj kaub a xab? Pob kws puas yog? Hmo no peb peb kwv tij tseem pw tom hav zoov thiab. Ub, qhov no cov phooj ywg, qhov no mas qhov haib tshaj plaws. Hnub no peb tuaj, hnub peb tuaj sam ntawm no peb tso 1 kis lus pob kws yom, muab noj tag nrho. Haib tiag tiag li qhov no peb cuab rau xya rooj rau qhov no ntag. Qhov no yog zem tsis mag thiab mas kuv tsis ua neeg kiag. Hais tias cov phooj ywg na, kuv ob tug kwv no los kuj yog keej kawg nkaus, lawv tuaj qhia kuv cuab nas. Ok xwb xwb li ntag lauj. Hnub peb pov ntau li ntau. Ho cuab xya rooj yim rooj yom. Muab khi tag nrho no tsis khi tsam yog mas nas me kuj tsis ua cas, nas loj nws muab hai dua pem tej tom tej lawm laj laj nrhiav. tag no yog phooj ywg lawm. Aib Xab thiab Aib Zaj, Aib Xab tshuav ib rooj, Aib Zaj tag rooj no. Koj rooj thib peb tsawg lawm Aib Zaj? 35 puas yog? 70 rooj ne. Aib Xab los tag rooj no. Aib Xab mus tom hav zoov tsis muaj, yuav tsum ntoo lauj kaub no thiaj tsis xyoob tsis ntoo poob tsoo thiaj tsis ntshai. Keej kawg, tib co mas phu kaim tag. No cov phooj ywg, tag kis ib tsam tag hmo no peb mus xyuas saib zoo cas na. 70 rooj seb txog tag kis kaj ntug saib peb puas tau 70 tus nas no na.